Ҫӗмӗрлери улттӑмӗш шкулта пиллӗкмӗш вунпӗрмӗш классем йӑлана кӗнӗ йӗркепе вӗренме пуҫланӑ. Аса илтеретӗп, ку пӗлӳ ҫуртӗнче столовӑйра юсав вӗҫлейменнипе вӗренӳ ҫулне вӑхӑтра пуҫлайман. Объектри лару-тӑрӑва республика правительствинче асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Ҫак кунсенче унта Алла Салаева вице-премьер пулчӗ. Алиса Александрова тӗплӗнрех. Темиҫе кунра строительсем ҫур уйӑхлӑха палӑртнӑ ӗҫе тума пултарнӑ. Подрядчик хушма бригадӑсене явӑҫтарнӑ. Шкулта тӑрӑшакансемпе ашшӗ-амӑшӗ те ӗҫе хутшӑннӑ. Пирӗн шкулта кӑҫал кантӑксем те улӑштарчӗҫ. Эпир ҫавӑнта ашшӗ-амӑшӗсене те чӗнтӗмӗр. Вӗрентекенсем те питӗ хаваслӑн ӗҫлеҫҫӗ. Пурте пӗрле туслӑн хӑвӑртрах шкула уҫасса кӗтетпӗр. Апатлану блокӗнче ҫутӑ тытӑмне улӑштарнӑ, урай сарса стенасене плитка ҫыпӑҫтарнӑ. Апат валеҫмелли вырӑна йӗркеленӗ, тӗпеле вырнаҫтарма хӑш-пӗр хатӗре кӳрсе килнӗ. Кунта тӗрӗслевпе пӗрре мар килнисем шкул ӑш-чикӗ куҫ умӗнчех улшӑнса пынине каларӗҫ. Ун чухне ремонтсене тума пуҫланӑ кӑна пек туйӑнатчӗ. Бетон ӑшӗнче пӗтӗмпех урайсем те, стенисем те, нимле оборудовани те пищеблокра ҫуккӑ. Ҫак пилӗк кун хушшинче питӗ нумай ӗҫсем тунӑ. Эпӗ ҫак ӗҫсем пире тӗлӗнтерчӗҫ. Мӗншӗн тесен урайсене туса пӗтернӗ, стенисене те якатнӑ, сӑрланӑ, оборудовани лартнӑ. Холодильниксемпе пароконвектомат лартмалли кӑна юлнӑ. Надежда Луговская столовӑй мӗнпур санитари йӗркипе килӗшсе тӑмаллине асӑрхаттарчӗ. Пӗчӗккисем ҫӑмӑллӑнах усӑ курма пултарччӑр тесе хушма раковинӑсем лартмалла. Ҫавӑн пекех вентиляци тытӑмӗн ӗҫне тӗпчемелле. Роспотребнадзорти специалистсем столовӑя тепре тӗрӗслӗҫ. Ӑна ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнчех йӗркене кӗртсе ҫитермелле пулнӑ. Анчах та строительство пуҫланнӑ-пуҫланман чарӑнса ларнӑ. Ҫакна вырӑнти администрацире проекта улшӑнусем кӗртме тивнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Апатлану пӳлӗмне конкурс ирттернӗ хыҫҫӑн перекетлеме май килнӗ укҫа-тенкӗпе юсаҫҫӗ. Ку вӑл 5 миллион тенке яхӑн. Пурӗ кӑҫал шкула 21 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫапла пӗлӳ ҫуртӗнче юсавӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Кӗҫӗн классен хальлӗхе кӳршӗ шкулсене ҫӳремелле пулӗ. Унта вӗсене автобус илсе ҫитерет. Вӑтам тата аслӑ класра вӗренекен 300 ытла ача вара ӗнер парта хушшине ларнӑ. Правительствӑн вице-премьерӗ Алла Салаева кӑҫалхи пек виҫӗ шкул таран ачасене йышӑнайманни урӑх ан пултӑр тесе юсав йӗркине улӑштарма хушрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вероника Павлова, Владимир Синдеев.